Koma mbuse wangalula. Guys. Guys, just listen to this pastor. Anyway, guys, koma amazi kunkuyo I think wachoda umasana chule dzina koma karimu wachulidwamo. Kodi mukudziwa tonse dziko lathu la Malawi titangololera lero ndikulapa machimo athu Malawi muno kuyambira akulu kubomako kufikira ine opanda kutopanga ine tonse titangololera lero ambuye mutikhululukire Malawi sakhala so chimodzimodzi. Malawi tikukumana ndi mavuto osewa chifukwa chopanda anthu olapa koma opita kuchali chikwambiri koma osalola kulapa machimo awo koma kuchali chikupita kwambiri akafika pa radio kunama kwa mafuta wiki ino mwaona abale mafuta yetu kulibeko tati wiki inoyo mwaona tiaonaye mawu amene wandotuluka nkamwa mwa munthu osalapa machimo ake. Anthu olapa machimo amanena zoona zoka unenesyo wayowenge unenesyo kuti ndine nazi ndizeni zoona ndi anthu amenewa akusowa pakati pathu akusowa mu mpingo mwathu akusowa mu dziko lathu la Malawi akusowa kuzipani zathu anthu onena zoona. Ichi sindiza chitha kuchipanga ndi pakamwa pakulankhula akuluakulu mwanena kuti ndimange apa buliji netu buliji ngakamtandisanga sinzaitani apa sinzamanga apo apa sinzatheka koma ama lidzapanga buliji kuchokera ku Blantyre ikafika paka ku Mangochi buliji zaduse mulengalengamu inu ndrama muzazitenga kuti poti jacket yanu ilibe follow sono ndrama muzazitenga kuti nafeso ndi anthu oziwa kunamizidwa bwino poti timakonda zaboza ndiye timagwedeza mitu ameni yakuona yereyo namu inu namu upangira boza munthu yakunama angofuna mpando koma onama ose ati mulungu sazamtani naye maswa sazaonana naye ndi angati aino amene mutalimbikirebe okhala anthu aboza kuti tisayone nkhope ya Ambuye mulipo muno muzilimbikira kuanamiza akazanu kwa B ndikumanamiza amunanu kwa B mufuna muzingonama abe kumangonama ni mafoni ali lero halo pakali pano tili kusonkhano athamochedwa kwa mbi alapani alalikirae kulalikirae sonkhano watanthawi yabwino by 3 o'clock sonkhano tata munthu afuna akafike ku nyumba 7 kolka usiku tisakhale anthu oziwa kunama ena anaziwa kunama kwambiri iwo watu standard 1 anali nambala 90 standard 3 anali nambala 142 koma akakumana ndi azawo ese nali chipaka iyi I say nayo standard 1 na number 1 standard 2 number 1 alipo amene anakhala nambala 1 okauka paka standard 8 iya tayanga nenzona nanu muzinguza tu uyu kunama kumuzata ese ukunama iwe munthu analepherapo monga ine ku school mayeso amene ndikati ndalemba ndakhoza kwambiri Dr. Gombwa mumve ndakhoza kwambiri inali 10%, 10 pa 100 pakana pamene ndinafika poti ndinapeza nzanga alibu ku sukulu amene chinali chipaka mwava anali mamuna woziwa masamu algebra geometry anali mamuna ku sukulu ndiye ndinati uyu alibuyi akhale nzanga ndiye ndinapanga naye chibwanawe choma katenga punga kwathu kumamunyikira kumamuvikira kuti azitafuna ndi alibu amatafuna mpunga ucha amaziwa masamu kopsa ine ndi amene akandivuta amene ndiye nditapanga masamu akadya poti anali wachiyawo nzanga ndiye tikakakumana kulumu ndi mamufusa muchiyawo ana masamu gagasati uli ndiyo jamanena a squared minus b apa bisiri kuti akufiri isasoga kuti akukwana plus akukwana minus yere yakuti aku plus isajinjira gaku sambano ine isajinjira gaku akukujeje nukuti a minus b squared alembeyo ine mene tikamaliza school ndinachoka pa 10% pacha kufika pa 84 kamba kanzanga alibu amene akatafuna mpunga wa kwatu osamanama nali chipaka eujani anango ndisankha kamozi ndi kamozi kupita ku Chansa College ambuye sikanali kamozi ndi kamozi mesa standard munabwereza kasikisi tizinena zotani zokha zona tiphunzire kunena unenesyo kumanena zona okondedwa.
Like, share, Malawian cameras, right.